Apa jadinya jika bintang-bintang di langit tiba-tiba hilang, malam jadi gelap, dan semua hewan di hutan ketakutan? Seekor pipit mungil menatap langit, lalu berkata, "Kalau bintang hilang, biar aku yang menjahitnya kembali." Hewan lain menertawakan, tapi pipit terbang, menembus gelap, dan mengepakkan sayapnya seperti jarum ajaib. Setiap kepakan menyulam cahaya, hingga bintang-bintang kembali bersinar satu persatu. Sejak malam itu semua percaya, bukan besar tubuh yang penting, tapi besar hati. Karena kadang, cahaya terbesar justru lahir dari sayap terkecil.